datang di channel Valen Rossi. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen di kolom komentar. Dan selamat menyaksikan. Pak, Pak, tolong den ciek, Pak. Manga? Ajo lai. Buek den layang-layang ciek. Kalau den buek nan layang-layang tu. Kawan den, Pak. Sia namo kawan ang tu? Dapin namonyo, Pak. Eh, yang anak piatu tu. Yo. Caliak lu, karajo den banyak bana. Yalah. Pak. Ajo dang lai. Buek den layang-layang, Pak. Nah, bisuak lah, den sadang sibuk dang. Halo, Ang Lupi. Yo, nga, Bar? Bisa minta tolong den buek layang ciek ka Apang? Lai bisa. Untuak sia, Diang? Untuak si Dapin, ibo awaknyo acok mano-mano. Jadi, apak den janji lu buek layang-layang untuak inyo. Ah, apak den ndak amuah buek layang-layang doh. Bisuak den japuik yo. Jadi. Ah. Lah. Wai, Dapin, pulang, manga ang coliak-coliak urang main tu ah. Karajo banyak lagi di rumah tu ah. Mak. Main capek. Main tu ah, karajo banyak lagi di rumah tu ah. Oi, sobok baliak. Nah, den cari paku. Baa cari paku ang, tadi ang main layang. Den siap mah. Den cari paku suruah ayah. Yo, den pai dulu yo. Deh. Makan ni. Weh, Dapin. Ada. Den pai apo ah? Pai situ dulu ah. Manga? Duh. Den cari ikan, manga? Cari ikan? Iyo. Kok lah? Den pai dulu yo. Hai, Pin. Kama lai? Ado. Mangang. Eh. Den pulang yo. Mak, ya, Mak. Apak lah sakik, Mak. Mak, Pak, bawa ka rumah sakik lai lah. Pak, ndak ado doh, Pak. Urang tu ndak ado lo doh. Jalan kaki se lah, wak. Rumah sakik lai dakek. buek tu. Oi, kok ka diulah dunsanak kamari bedo. Oi, kok nan diulah nan kanduang kamari bedo. Kamari bedo nan kanduang yo saparampek. Oh, indelah sapaduo nan kanduang jadikan juo. Oi, sapaduo nan kanduang jadikan juo. Umpamo buruang di gatah alah nan dapek, oi, masuak ka sangka di kanduang tak jadi juo. Oi, masuak ka sangka nan kanduang tak jadi juo. Piaman laweh nan kanduang namonyo labu. Nan baduo kami nan dendang kanyo. Oi, nan baduo nan kanduang mandendang kanyo. Takana raso nan kanduang malah dah. Kok ka diulang dunsanak kamari bedo. Oi, kok nan diulang nan kanduang kamari bedo. Dah, dikit, dikit. Pikul tetangga tu, ah. Eh, kecek den dakek, jauah juo. Tikik di situ cakua tu. Tikik. Hello. Iyo. Kasian ya, yang ini. Eh, yo. Kan cerita, Cek. Nah. Ke situ lah awak cerita, ah. Nah, dulu ayah den mambuek iko untuak ang. Ah, bia nak manuang-manuang jo ang. Ko lah layang ang gadis. Jangan salahkan saya. Saya berhak hidup bahagia. Walau ibu sudah jauh di sana, tapi kebahagiaan ini masih ada, masih ada bersama senyummu itu, Ibu. Ibu yang kusimpan di hati selama-lamanya. Dulu ayah den mambuek iko untuak ang. Ah, bia nak manuang-manuang jo ang. Jangan salahkan saya. Saya berhak hidup bahagia. Walau ibu sudah jauh di sana, tapi kebahagiaan ini masih ada, masih ada bersama senyummu itu, Ibu. Ibu yang kusimpan di hati selama-lamanya.